Matías, þetta eru rétt rúm 10 stig sem skilja liðina. Þið lendið undir á kafla einhver 30 stig. Já, fullar 40 mínútur af einbeitingu. Gæti það ekki gefið ykkur bara næsta sigur eða hvað? Jú, það gæti skilað okkur mjög mikið. Við erum svona í allan vitu, við erum að detta niður 5 mínútur að kafla sem dettur niður 5-16-0 undir. Það einu rönni á hinu liðinu, hérna, ef við náum að pústa saman, þú veist, 40 mínútum, jafnvel bara 35 mínútum, það eru við inn í leiknum og getum klárað þetta í lokinu. Þannig að það vantar stundum, veit ég hvað, er líklega smá trú eða eitthvað annað, en hérna, og mér finnst við vera stíg upp betur samt seinustu leiki. Við vorum í hörkuleik og þannig erum kannski að koma með svona kafli. Núna vorum við alveg hörkuleik, þetta enda í 10 stigum, en hérna, að við þurfum að púsla saman einmitt, kannski 40 mínútum og hérna, þá eru við miklu betri málum en við erum nú. Margir myndu benda á að hér væri ungt lið á ferðinni, telur að það hafi einhvern svona þátt í þessu? Já, ég veit það nú ekki. Mér finnst við vera með alveg helviti gott lið og hvort sem það er ungt eða ekki, þá eigum við bara að vera hérna græðir og vilja þetta meira. Vilja sýna okkur með fullt af leikmönnum sem eru kannski ekki með þekktir í deildinu, en eru hörku leikmenn og hérna, við þurfum bara eins og segja, við þurfum að setja saman heilan leik og hérna, fá smá svona kokkiness í okkur. Við vorum komin með 8 stiga leikina í fyrri hálfleik og ákveðum að detta aftur niður í 12 bara út af yfir klúður með einu skoti og ákveðum það bara að sveika ykkur í vörninni sem alltaf gengur aldrei. Og eins og hérna í kvöld, þá grafið ykkur strax einhvern veginn svona virðist djúpa gröf og lenda 12-0 undir og bara hreinlega ekki mættir. Þegar þið náu betri tökum á þessu, förum við þá að sjá stíðin þetta í hús? Já, ég trúi því alveg 100% og hérna, ég held að við eigum bara svo rosalega mikið að við erum bara þvílíkt einbyttar að klára hennar seinasta leikur í jól og hérna, nota jól fyrir rosalega vel og hérna, einmitt laga þessar glufur sem við eigum í hverju einasta leik, það eru alveg að drepa okkur.